Hello! Welcome to another episode of TLP Reads. I'm Mr. Alex, and today's book is The Bossy Gallito, retold by Lucía González and illustrated by Lulu Delacre. Before we get started, let's go over our vocabulary. When you hear these words in the story, I want you to say their translation out loud. Pico, beak. Maíz, corn. Hierba, grass. Chivo, goat. Palo, stick. Fuego, fire. Agua, water. Sol, sun. There was once a bossy little rooster, un gallito mandón, who was on his way to the wedding of his uncle, the parrot, su tío Perico. He looked very elegant and clean. As he walked along, he spotted 2 kernels of corn, so shiny and gold, very near a puddle of mud. Érase una vez un gallito mandón que iba a la boda de su tío el Perico. Muy elegante y limpiecito andaba el gallito cuando divisó 2 granitos de maíz, amarillitos y relucientes, en medio del lodo a la orilla del camino. The little gallito stopped and thought, if I eat, I'll dirty my beak, and I won't be able to go to the wedding of my tío Perico. But he could not resist. He ate the corn and dirtied his beak. El gallito se detuvo y pensó, ¿pico o no pico? Si pico me ensucio el pico y no podré ir a la boda de mi tío Perico. Sin pensarlo 2 veces, picó y se ensució el pico. Just then, he saw some grass to the side of the road. So he went to the grass and he said, "Grass, clean my pico so that I can go to the wedding of my tío Perico." But the grass said, "I will not." Más adelante, vio la hierba que había al otro lado del camino. Entonces le dijo a la hierba, «Hierba, límpiame el pico para ir a la boda de mi tío Perico». Pero la hierba le contestó, «No te lo limpiaré». The little gallito walked a little way until he saw a goat, and he ordered, "Goat, eat the grass, who won't clean my pico, so that I can go to the wedding of my tío Perico." But the goat, who didn't like to be bossed around, said, "I will not." El gallito entonces fue a donde estaba el chivo y le ordenó, «Chivo, cómete la hierba, que no me quiere limpiar el pico para ir a la boda de mi tío Perico». Pero el chivo, al que no le gustaba que lo mandaran, contestó, «No me la comeré». The little gallito hurried along until he found a stick, and he scolded, "Stick, hit the goat, who won't eat the grass, who won't clean my pico, so that I can go to the wedding of my tío Perico." But the stick said, "I will not." El gallito, camina que te camina, se encontró al palo y le mandó, «Palo, pégale al chivo, que no quiere comerse la hierba, que no me quiere limpiar el pico para ir a la boda de mi tío Perico». Pero el palo le contestó, «No le pegaré». In a nearby bush, the little gallito found a fire burning. He ran to the bush and demanded of the fire, "Fire, burn the stick, who won't hit the goat, who won't eat the grass, who won't clean my pico, so that I can go to the wedding of my tío Perico." But the fire said, "I will not." El gallito entonces vio al fuego que ardía entre un matorral cercano y le exigió, «Fuego, quema al palo, que no quiere pegarle al chivo, que no quiere comerse la hierba, que no me quiere limpiar el pico para ir a la boda de mi tío Perico. Pero el fuego le contestó,
No lo quemaré. By now, the little gallito was in a very big hurry. He rushed to a stream and commanded the water, "Water, quench the fire. Who won't burn the stick? Who won't hit the goat? Who won't eat the grass? Who won't clean my pico so that I can go to the wedding of my tío Perico?" But the water said, "I will not." Andando muy apresurado el gallito, se acercó al chorro de agua y le exigió: "Agua, apaga al fuego, que no quiere quemar el palo, que no quiere pegarle al chivo, que no quiere comerse la hierba, que no me quiere limpiar el pico para ir a la boda de mi tío Perico." Pero el agua le contestó: "No lo apagaré." The little gallito did not know what else to do. Then he saw the sun, el sol, smiling at him from up in the sky. The sun was his good friend. The little gallito always sang to him first thing in the morning to wake him up. "Please, dear sol, dry the water. Who won't quench the fire? Who won't burn the stick? Who won't hit the goat? Who won't eat the grass? Who won't clean my pico so that I can go to the wedding of my tío Perico?" El gallito no sabía qué más podía hacer. De repente se fijó en el sol, que lo miraba con una sonrisa desde el cielo. Él era su amigo. El gallito siempre lo despertaba con su canto tempranito en la mañana. "Sol, por favor, seca el agua, que no quiere apagar el fuego, que no quiere quemar el palo, que no quiere pegarle al chivo, que no quiere comerse la hierba, que no me quiere limpiar el pico para ir a la boda de mi tío Perico." And the sun said, "With pleasure, my friend." Con gran placer. Y el sol le contestó: "Con gran placer." The water, who had heard the sun's reply, said, "Pardon me, but I will quench the fire." And the fire said, "Pardon me, but I will burn the stick." And the stick said, "Pardon me, but I will hit the goat." And the goat said, "Pardon me, but I will eat the grass." And the grass said, "Pardon me, but I will clean your pico." And so it did. Al escuchar al sol, el agua con temor dijo: "Perdón, yo apagaré el fuego." Y el fuego dijo: "Perdón, yo quemaré el palo." Y el palo dijo: "Perdón, yo le pegaré al chivo." Y el chivo dijo: "Perdón, yo me comeré la hierba." Y la hierba dijo: "Perdón, yo te limpiaré el pico." Y así lo hizo. The little gallito thanked his good friend el sol with a long El gallito le dijo las gracias a su amigo el sol con un largo and he rushed the rest of the way to get to the wedding on time. Y siguió un camino apuradito para llegar a tiempo a la boda de su tío Perico. Recién casados. The end. El final.